wathi-ke anisafuni bazali bam, anisafuni okokuba kube notamkhulu, kube nomama, kube nobhuti, kube nosisi okuya engcwabeni ehlophuzekile. Hayi. Oh Jesus. Yathi inkosi Diana okokuba bangcwatya abantu besahlwephuzekile. Oh Jesus. Nanicebo usha, nanicebo lokuhlakula umuntu okuhlwephuzekile. Hey. Bazali bam, sesithandaza. Hayi ungangcwatywa usahlwephuzekile. Uzayovomeni usabulaleka. Nanicebo uyaneliswa. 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 Uyaneliswa kuhlwephuzekileyo. Uyaneliswa. Kodwa yabuza inkosi abantu beqhubeka bebulaleka besenkaweni, bebulaleka besematayini befana nami bebahle. Kanti ubulaleka abantu abangathi inkosi bayayazi bengayazi. Wathi angisavumi. Ndiyothuma bani? Bayabulaleka abantu bam. Yebo banemali, yebo bame kakuhle, kodwa bayabulaleka. Hallelujah. Siyathandaza. Kuthiwa wavela uYesu wathi thuma mna. Hey. Thuma mna. Oh batata bam siyathandaza. Obhuti bam siyathandaza. Wavela uYesu. Wathi thuma mna. Ababisayi ukuhlupheka sendikhona. Siyathandaza. Wathi ukuhlupheka kuyaphela. Hayi kuyaphela. Namhlanje sizobeka isitampo khona abantu abazophelelwa kuhlupheka. Bathi ngemini esasibeka ngayo umama uNgxaka. Hey mna ndaphelelwa ukuhlupheka. Masikhawuleze senze singena kwinkonzo yezithethe. Abekhona eqoko abathi Nkosi uYesu Jesus. ndiyahlupheka. Nkosi uYesu ndiyahlupheka. Ndincedele impilo yam. Sivala amehlo wethu sithandaze. Sesithandaza. Ngicela wena kuloo ndawo kuyo uhleli phansi. Obathi Nkosi Yesu ndiyahlupheka. Nkosi Yesu namhlanje ndifuna kube khona utshintsho empilweni yami. Ngaphakamisa isandla sakho phinde usithobe. Kuloo ndawo uhleli kuyo uzoza ngaphambili. Zothandaza nawe. Hayi mani mna ndamkela into egxotha ukufa sekufikile ekhaya. Ndamkela into ephilayo. Ndamkela into enamandla. Ndamkela into ucentane ngocentane mna akudlalwa ucentane kodwa ndamkela into eyandenza ndingabi saphakatheka. Ndamkela into ephilayo. Hayi cawe. Ndiyacela uba ukhona othi Nkosi incede impilo yam ungasithi isandla usithobe. God
bless you. God bless you, mama. God bless you, sisi. God bless you. Nkosikusikelele. Nkosikusikelele. Ngicela banjani kaKristu nani nithi Nkosi incede impilo yami. Baniyakwazi ukuphakama nje nimele ngenyawo ndizothandaza. Bawuthi wena Nkosi incede impilo yami. Kunye nebandla leNkosi Yesu. Ume nje ngenyawo ndizothandaza. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ume ngenyawo Yesu yabona. God bless you mkhulu. Ume ngenyawo uThixo sebona ingxaki yakho, sebona inhliziyo yakho. Sekubona ukubulaleke sithi namhlanje kuyaphela. Siyathandaza. Ela senze lo mthandazo thina sivumayo ukuba Kristu Yesu sinedele impilo yethu siyabulaleka. Sithi nje Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Linde nawe wena ophakamile ongekatsho uthi Nkosi Yesu. Impilo yami ndinikela kuwe. Ndinikele esandleni sakho. Ndihluphekile. Ndihluphekile. Ndincede Yesu. Ndixolele izono zami. Thethelela amatyala ami. Yenza umntwana wakho ndingabi sabulaleka. Andinoba sabulaleka sendikuwe. Ndiyakholwa ngenhliziyo. Ndiyavuma ngomlomo ukuba wena Yesu uyinkosi nomsindisi. Amen. Cela uthandaza. Baba wethu ongcwele. Baba wethu onamandla onke. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. UnguJehova uyaphila. UnguJehova unamandla. UnguJehova ungcwele. Akekho omnye uThixo ngaphandle kwakho. Hayi. Siyathandaza Thixo. Siyathandaza dwalala phakade. Siyathandaza ndingoyo owayekhona oyakuba khona. Naba Nkosi abakho benceba baphakamisa izandla zabo. uNkulunkulu wethu onamandla bathi incede Yesu impilo yami. Hlangule Yesu impilo yami. Hayi Yesu ndibona ubahlangula. Imeko bezibohlula bazophuma apha bayazohlula ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Imimoya yobumnyama elawula impilo yabo namhlanje sinyathele enhloko ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu. Kwi-cases zefamily iziqalekiso zathethwa phezu kwenhloko zabo siyabalanda namhlanje. Lion of Judah. Silanda bona ngegama lika Yesu. Bazongena Yesu bebuyele emakhaya bengabanye abantu. Bazongena Yesu bebuyele emakhaya uchaba lubhideke ngoba bazobuya Yesu behamba nawe. Bazobuya Yesu bangene eziyadini zabo benyathela nawe. Thank you Jesus. Baba siyabulela. Baba siyakholwa ngoba usivile. Khona nabebegula enyameni baphilisiwe. Ngokwenza lo mthandazo baphilisiwe. Bawo siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Icilongo salizokhala bakithi sondelani hlanganani sikhuleke icilongo bakithi sondelani
Glory to Jesus. Siyabulela kakhulu. Amen. Hallelujah. Kantene hallelujah. Kantene hallelujah. Siyabulela ke uThixo ngale nkonzo esuka kuyo. Ayikho inkonzo edlula le yokondliwa komphefumulo. Angangena kama-apile ngoku nebanana zingangena into siyazivulela kodwa ibalekile lesuka kuyo yokondliwa komphefumulo. Wena uthatha uJesu unenhlanhla thina kusisa ake ihashi lami ke hlobo zami lizothi ukukhawuleza ngizobe ngithi ulibopha ngoku ukwenza likhawuleze kodwa ngizalivula la ngizalivula khona. Amen. Kukhona isithethe ngena inkonzo isithethe khona isithethe esingumongi ngicela sisukume size apha eceleni kwami ngokukhawuleza khulu isithethe ebesingumongi ngiyasicela ukhulele Ndichaze igama akubizwanga igama kuthiwe nje umongi. Lo ume kule ndawo uthethayo nguwali wakwaNojida apha emafeni. Okokuqala ndizawuqala ndibulise abefundisi, ndibulise omama bomthandazo ebebe engena naye umthandazo wangolwesine. Ndiyanibulisa bethunani ninonke abefundisi bebandla lakho. Ndibuye ndiye kubahlali balapha nabasuka kude. Ndiyanibulisa nani bethunani, ndiyanibulisa. Ndiyanibulisa lonyana kaNojida. Ndimolweni. Ndime kule ndawo ngothunywa lelikhaya lamavene lisithi mandizochazela abantu ukuba ngaba kutheni umama uNgqaka elele kule ndawo. Kule ngulo yakhe imfishane kuba ingulo yakhe iyamfishane kakhulu. Siyeke le yabantu abadala uba abantu abadala benezoziva zabo. Umama uNgqaka ndiyacinga uba kule veki ingapho alipheleleyo xa ndizawuthetha ngayo. Ndisuka ngaphesheya ecrash ngumntu othutha abantwana abancinci becrash. Ndithi xa ndijikela bandisihla apha ngaseMayirheni ndifike ehleli phana ndimise. Somtshazi utheni wahlala kule ndawo? Athi hayi utheni sowulibele? Lilanga lam eli lokuba ndiye kwi-check-up esibhedlele. Ngoku ndizama ukwenje njalo ngesibhedlele. Somtshazi imoto azikho ngaphesheya. Uzawwenza njani? Athi hayi ndikhwelise yondothula phaa kwakho kuba kakade ndizawugqitha nge-ID yam phaa kwakho. I-ID yam iphaa kwakho. Ndabe ndisazi ke njengabantu abadala ebabekade bendinceda phaa ngaphambili. Izinto zabo ziphaya
ngokuqinisekile uNyathile i-ID yakhe phandle yonke into bebenza ngasithi bakaloku nabo ngaphambili ibingabo ebebesenzela izinto singekho sikwela laseJohannesburg. Nyani afike pha xa efika pha ayagxidika ayendile lo mtshakazi wakhe ebefana naye kakhulu. Athi nomthi ndifuna i-ID yami ndiya ucheck up esibhedlele. Nyani ke atsho ke unomthalo wonke ayikhuphe le ID yakhe. Ndithi ke ngoku ke uzawufamba ulinda apha somtshasa ndiza ke ndifowunele umfana wakagcina wakwaMarumane ke ndibuze ubuphi na bangeli xesha ndihambe ndiqokelela abantwana ebesekhona phaa kwakhe balile apha fitshana ibhaki irenkishana eyisekho. Hayi ke nditsho nyani ndifonele lo mfana wakwaMarumane imfondini uphi na wathi hayi ndilapha ngaphesheya yes uncedo ngigqitha apha khona usomtshasi ulapha khona uya edrobhini kodwa akayidrobhini straight uya esibhedlele ndizawucela uyombeka kwindawo enamateksi abheke esibhedlele ayikavumi lo mfana ngoba ndisazi uba akanolungu usomtshasi khona ngasemva abanye banogoloza aba bantwana kusuka phaa ngaphambili kodwa ndabe sazi apha kulo mfana uzamgqithisa umntu. Nyani ke athi ufika kwakhe hayi ke aphume nomtshakazi wakhe ke bayeke kule bhaki okhwela bahambe ndanofuna kagcina angathi wathi ke xa ebuya usenaba angazogqitha endlini phaa kumile akakange ayogqitha endlini uvele washaya straight waza kwakhe uthe sele elapha kwakhe ngemini elandelayo ndibeke kanjalo emva kwemini kwangena ifowuni le fowuni ithi isiwabuyiswa uMafungashe wabo buthi khawuleza umama akaphilanga pha khawuleza buthi akaphilanga nyana nje kancinci. Hayi kwangoko sithumbe singene emotweni sileqe apha bathi zendimse esibhedlele bangaba ikhona ingxaki. Ndifike apha nomama waphaya endlini xa sifika ndifike ndibona uba uyakhefuzela. Somtshasi kwenze njani? Hayi akho nix wena akho nix. Ndithi somtshasi andikwazi nje ungabulingi uthi akho nix le ndibona uba uyakhefuzela. Awuzange waba nje awuphilanga wena. Hayi wali andiphilanga nyani ndineliphika elimbaleni. Phika eli liqale nini? Uthi hayi akudalanga ngoko somtshasi afaba sikuthathe sisebhe nasesibhedlele okanye sikuse kwagqirha. Hayi ugqirha izolo uye wanditsheka phaa nje bendiye kucheck up ugqirha wanikeze ezopilisi zesifuba zeliphika lakhe. Wathi xa kucheka ugqirha wathi hayi ubona nje isiva esilapha ngasemva kum phakathi kwamagxa. Ibisisiva santoni ke ngoku somtshasi? Athi hayi ndathi ndivele emngcwabeni apha ngaphezulu apha ndathi xa ndinyuke izitepsi zalapha ekitchen ndatshibilika nditshibiliswa yile nduku endixhethisa ngayo ndaqenqeleka ndiyophethe ngezantsi eso siva saqala ngaloo mini. Ngoku le endiyithethayo ndathi hayi ugqirha umnikeze amapilisi xa lithe lenyuka ephika lam ndizawutya wona. Nangoku ndithume umntana ambize ngegama umntana uba makondithathele sonka natsikeni evenkileni uba utya kusangeni kakuhle kum. Right, sihlale inkosikazi silinde so ngosomtshazi xa isefika lo mntana engekafika umntana ndibona uba usomtshazi akavumi uye esibhedlele mandifowunele uMafungashe lo wakhe le ebendithume apha. Xa ndiyafowuna ubanjwe umyeni wakhe ubuyiswa athi hayi usaphumile ifowuni hayi uyishiyile. Zimxelele ukuthi ndilapha ngoku bendimfowunele. Hayi kuhlaleke ndabona uba into engaphaya kwe-30 minutes
number 1 hour ndibona mama ndiphinde ndifowune xa ndiphinda ndifowuna ibanjwe ngabantwana ngalo lonke lo xesha ke ndifaka kwi-speaker ndifowuna ndenza into yoba ayive yonke into ethethekayo eKapa xa icholwa ngaba bantwana hayi ancokole nabo ngibomba hey somtshazi ngokuzibambile ndiyabona ke udadewethu lo uthe uva ngabantwana waqonda ukuthi hayi noko inoba udambile somtshazi kungolesithathu ke ngalo mina ndandishiya njengoba beye ngolwesibini esibhedlela kungolesithathu ngalo mina xa esiza kum ngokubuyiswa akasathethi ukuba mandimse esibhedlela ndizayithini le nto uba benza wafumana amandla kubuyiswa xa sithi mthatheni nimse esibhedlela okanye nimse kwagqirha ngoku andifumani mandla ngoku andinawukwazi ukuba ndimfostele masambi bangaloku ubuyisa kasatsho ngoku ndithi ndizayithini into ndithule afowune ubuyiswa ndimxele uba ndilapha hayi ke naye ke aphinde ancokole esomtshazi uzibambile ndambona uzibambile hey ndithini sendipha ngaphandle kubekho into ethi mandimfowunele athi mama ekhaya simfowunele uba ngoku usomtshazi asithatha ngenye indlela okay ndiyeke sihambe sigodume kodwa ndishiye into ethi uziyomxelela uthumele umntana oxelela ubhuti wakhe ke impelo yakokwabo uNtondo apha kwaNqaka utata uKhosini ngenene nangenyaniso uyenzile loo nto leyo wathumela umntana omxelela phaya utsho uthi ke uninawe okanye umntabo yena wakhe uzile apha xa esiza apha afike naye isesi yasam ayencokola nje kahle uzibambile nesomntu akafuni yasibhedlela bayeqonda uba angaphinda akhefuzele uzophinda ukubizwa okanye kwalo walendini amthatha amse esibhedlela uzibambile right ungabi naye ahlale naye uthi hayi ndahlala ndahamba ndabuyela ngengakusasa ngolesine uthi kungena ifoni phaa kuye xa ba usomtshazi lo uye wafowunela umfazi wasemanunini ongapha lo mfana wabafowunela wabaxelela nabanye ke siya ngeenyawo zakhe watsho ke utata omncinci nokuba engaka utata omncinci lona wakhawuleza wesa xa esiza naye uthi ke wafika kunzima kulesini mna ndithe xa ndigqitha umzi wakajali apha kwaGqathu kwangena futhi ifowuni kabuyiswa sithi bhuti khawuleza uyofika phaa endlini umama ayikuko hayi bubuyiswa ngeli xesha ebesithi wathi hayi bhuti akuko ndicela ukhawuleza uyofika phaa endlini ngoku ndilayisha abantwana ngoku ndiseyigcwele ngoku imoto andinawukwazi ukuthi ndijike nabo ndizawujika nabo nthini ndizawukhawuleza ndizawuphakamisa isantya esi apha kwipaki nyhani ndizama usiphakamisa mpela ke ngoku xa ndigqitha kwabhoti ufowuna yena buqu ngoku athi wale ndiyaphela kulapho ndiye ndaqonda khona ngoku ndihambe ngo-120 ndithe xa ndithi ndihlapha kulaa ndayihlayo xa senkalweni wafuna umtshazi wakhona naye ethetha walaa nto ibithethwa ngubuyiswa ndithi buyiswa ndinantsika simanye sebendifowunele nangoku ndiyaleqa ndizawudropha nje abantwana ndiyebona nyandenje njalo ndithe xa ndijikela ngekhohlo kanti sekuyiwe nakumntakwethu umqhoshi bayamazi umqhoshi wakomsuthu hayi waleqisa naye usapho ndithe xa ndiye emlanjeni bazawungena umlambo ndiphumele emlanjeni wabe yena engena indlela esuka kwakubula apha ngaphezulu salandelana sizongena xa sizongena apha kodwa sondelani ngakulandla wathi kumntakwethu hayi makusondele wena mntakwethu uba leyami ibhaki yamehlula esakwazi uzihambela angeke akwazi ukhwela kungozi nje wathi sondela phambi kwanto inene nakenyaniso ndisondele ke pha hayi ke kodwa selungile waphuma naye komama
xa bephuma naye uthe xa ilapha kwesituphu sevrandi wathi ndiye ke ndiphumle ndidiniwe. Izawuthona into wathi ke utata omncinci lo hayi makakhwele aphumla khona abesitsho nomntakwethu hayi samfunqu zathi nohlabathi ngena ngapha samfaka emotweni. Singaqondanga pho futhi ngeli xesha athi udiniwe kungexesha seyingumxhelo hayi uthe ungena kwakhe hayi ndaleqa nyuka apha uyojika xa ndijika apha ekoneni ndive kwankoku ibhaki ishukuma ndiguquke ndijonge abe notata omncinci jonga hayi bengade yaphakamisa sithe xa sikude kufitshane phaa endlini uba ndiyolanda le ID yakhe ndiyive futhi noba ishumi esibini ingasashumi kakhulu kodwa ndijonga apha esibhilini hayi ngenene nangenyaniso ndichithike ndibaleka ubheka endlini abephuma ke nomama asendlini uzokhwela naye simsa esibhedlele xa ndithi ndiyafika hayi utata omncinci hayi mfondini Hlathi lo mama uyeki xa ndimjonga nami emehlweni ayeki sathi sakwenza njani buze nohlabathi sathi ayikho enye indlela ukuba masijike nayo ngeke siye nayo phambili sajika nyani sazotshona yapha endlini safika kwendlini bekwenziwa zonke izinto ke ekufanele ukuthi zenziwe. Inguli kaSomtshazi ke ibe mfitshane ngelo hlobo uSomtshazi akagulanga lelo phika siyeke le ye-check up yobuntu obudala sithathe sibheke icala akagulanga belela phika nje lithela mncothula lohlukanisa inyama nomoya wakhe injalo tata mfundisi mandinikele wena Siyabulela kutatu wali usixelele nje kakuhle walicacisa imali sikwisithethe sesibini sasemzini uthi Msuthu besahlabelela ngicela bamphakamise ngokukhawuleza okhulu eze ngaphambili. Amen. Yo Calvary yo Calvary
Mandibulise bonke abantu abakule nkundla yamamfene. Ndithi molweni. Sekuthiwe iprogram kuzawubiza isithethi sekhaya ndim ke lowo. I don't need yoba futhi ndisadress ntoba ngubani isithethi sekhaya ndingumnikazi kwathini. Kume umpene apha ngoba kuphi kusemamfeneni. Ndithetha ke ngosomtshazi umntu ondimazi ngakasana esanda ufikela kum sendiqonda umcimbi. Xa ehlala kulo mzi, lo mzi osenziwa ndim, ndandiyinxalenye yokwezidaka lalo mzi 1976. Umntana okhoyo mnye ngulo intombazana ungubuyiswa ngelo xesha. Ndazowuhlala naye apha sizomlalisa njengoko bakudala abantwana babelalisa umntu kulo mzi umtsha. Andisiba mntu ngoba on 1 o'clock funa uba sisemangcwabeni. Kodwa ndinto endifuna uthele yona apha ekhaya usomthathi wafike wasonwabisa thina. Kawuba phezulu entenda nebala lencinci ndathi sake sakhangela umntu omhle ndim naye apha. Ndabuza apha kuye ungaba njengoba buhle bakuthi umhle kangakuyona namaxesha ungaba ungamagqithana umkaXhosa. Kanti mjikeleza nam wathi ndiyamagqitha nam kanti mjonga njani uyamagqitha. Ndapha ngakhangela kwesixeko sakazubane andiboni mntu mhle ufana naye. Ndandingekayi ke ngapha kwegqathu mhlawumbi wayekhona kodwa apho wayengekho. Ndithe ndithetha ngomntu endimazi ngakasana. Kokugqibela ke ndahlala phantsi ndibetha omnye umfana apha ngezantsi ngamakhwenkwe sibabini. Ndibuye ndizolala andimcelanga ngapho gqwekwe izaxela uba usomtshazi ukho umntu endimbethileyo. Ndafike ndalala ndakhulula ndalala kwela cala. Ngelo xesha ke ndandisahamba ngase kandileleyo. Yafika le thephu ingujongephi ifika athi noma ndiwazi amaxesha bakubani kodwa kusebusuku yankqonkqoza wavula usomtshazi because akayazi bandilweni. Kangibuza uvulela kwayo yakhola kumqonda into endandala kuyo waye wandincedisa samdudula ujongephi samkhupha ngaphandle. Ngathi ndaphangela on 1979 uqala kwami uphangela ndamshiya ndayeka ukuhlala apha ndashiya bancinci. Ndithi ndimazi ngakasane enkosi mani ndingathanda kube kudala kwazi ndingumntu angaboyikiyo abantu kwazi nam andifuni koyikwa. Nkosiyam, haleluya. Siyabulela kakhulu. Amen. Ya kuyathethwa ngoku and kuyalungeleniswa amazwi. Sophakamisa ke ngoku isithethi sakokwabo kubhalwe apha Roy Myeki babini kodwa
aba bantu baphamisayo bakwamyeki ngicela basukume ngengoma emnandi beze ngaphambili Roy Myeki no-S Myeki Jesu ayibangcwele wathi sohlangana ekhali wasusasuke Jesu sohlangana Ndithi photani bopastor photani madoda sibumetho simandla ukwenda madoda babili sithethe lomaphaso obamba amasiko nesithethe kwewabo ndikini sintona ntokazi lezivakazi nisawutapusa ngenyawo lamakhashi inyuka indaba hlakula ndibona kaloku namhlanje sakhele isizwe sithakhele isizwe samatshatsha alikhoza umsi ndithi malibonke igama lamakhosikazi malibonke amakhosikazi alala bafasi abafele emizini alala babapha amasiko nesithethe namkende amamkende asunda mthatha madoda thakosamseke ngasi yesu samseko mani lodo namthathe namnikoyiko mophambi kwenu ndithi hamba hallelujah hallelujah in Jesus name hallelujah Jesus yes andizukuthetha nako umntakatata uzawuthetha ndiza kwenza nje ukuthi mntakatata undisimele kangangoba ndinatsikile ndibindekile kangangoba bendisacinga ndiza kuni nobabini nosibali ke ndihlale phantsi nani kodwa ke ngoku ndizawunikeza yena ndinawo amandla mandibulise kwindlu yonke ibandla amamfene amatshatshu bonke ke abaziyo imali lo mcimbi uzawwenziwa ngumkhulu wam nabendikhapha nje bendingazimiselanga uthetha ndineento nje zintlanu kodwa ndizawukhawulezisa endifuna ukuthetha phantsi kwazo iingoma ezintlanu mandiqale ndithi kukho ingxoxo engekagqitywa phakathi kwenzululwazi namaKristu ingxoxo ngeli xesha ncakanye lendalo the moment of creation kutheni ke ngoku ndithetha ngaloo nto usisi njengoba betshilo impelesi apha undifowunele ngolesithathu andingomntu mdeke mna ke ezifoni ngaphandle kwafuneka ndithethe ipolitics okanye ke ndidebate neentanga zam ndiyakwazi uthetha ne-2 hours kodwa xa ndithetha naye ingakubva umkholo wam uthi gqabhugqabhu sithetha loo nto leyo sicinga ibalekile sigqithe ndiye ndingayiboni into uba umntu ejikeleze ethetha yonke into apha efowunini naye kodwa ngale mini le sathatha more than 30 minutes sendiyibona uba kuzawufika ixesha lebhola saqhawuka yena ke umntu ubethetha naye bekuyinkosikazi yam uthetha naye qho kangangoba nale mini kufumaniseka uba before andifowunele ubefowunele yona ngolasithathu isandulela sokuba asishiye into eyenzekile ke kwangolesibini inkosikazi yomkhulu wayindifowunele yathi eyi bhuti ndidibene nosisi esibhedlele ebeyeleke le nto yamathambo wakhe nezi zigulo zakhe anazo ngoba ke ethatha i-treatment esibhedlele kodwa ke ethetha ngehlaba hlaba lelo ke lenziwe kukuwa eyokutshintsha nento ndithi hayi ndizake ndifonele umbulelo ngoba ke umbulelo ndandike ndathetha naye uba makubekho umntu omgadayo udadewethu ekuseni ndicinga ubani kanento ndizamfonela hayi ndithini hayi sawufonela umbulelo kubekho into ethi kum ngase ndifonele umntu aye phaa kusisi
cha ndazi banza ufonela ubani ukubhizi endlini kuza ixesha lokucheba andibazi banza ufonela abani bandimthume kudade wethu engapha kumaqhashu ndithi hayibo bazawuya ayothini pha akho umuntu ndimaziyo engqondo ndiyeke ke xeshikweni sithetha usisi undibalisela uba ngolesithathu athi mntakwethu apha kange nditye imini yonke ndiye ndavalwa liphika ekuseni wabe ke lo mntana wesikolo sehambile wabe lo mntu wolusayo sehambile ndiyotya ngo-3 hayibo ndithi hayibo imini yonke athi ndithi hayibo kodwa ngoku uvakala kakuhle kuyo yonke le mizuzu sithethayo athi ewe kodwa abantu ebendithetha nabo emini bebendiva ndiyakhefuzela kodwa ngoku awuvakali nto ndithi hayibo dade wethu kuzawuthini ngoku ufumane esasigulo sikamama athi ewe kodwa ke umama yena samthatha ixesha elide elisizigulo sephika that's the moment ke ngoku ngoba xa kule debate ye-moment ye-creation iyaya nakule debate ye-moment ye-death ukuthi kanye kanye kwenzeka ntoni ngoba abantu xa sebetshonile ababuye basixelele ukuthi bekusenzeka ntoni emzimbeni wakhe bekusenzeka ntoni engqondweni yakhe ngelishwa ke ingcali zikwazi ukujonga ingqondo azikakaze zifunde zi-extract eza processes bezisenzeka ebuchopheni bakhe umuntu sizokwazi ukufumana nqanqishana uba umuntu uyazazi na ukuthi ini noba kayazi precise moment le ngakasani uba uzawutshona nini na kodwa uyaziva na ngoba ndandizibuza loo nto uba kutheni usisi athi umama yena yamthatha iminyaka kodwa le nto yenzeke namhlanje emini ngeli xesha ndithetha naye akanaphika enye into ke ngoku eyandiprika umtshana xa ndithetha naye uthi ube mxelela uba umkhulu ulaa nto umalume wakhe upha eRhawutini kuba esiya naye ngengulo yakhe and bengakudalanga ke bepha I think bena 2 weeks ubhuti athi uthe umama wakhe hayibo ndawuthini ngokufuneka kuphinde kungene mna kuqala kaloku imfusi yakhe le eyingcwabeni usuthi ke ngoku uthetha ufuna upredict ukuthi hayibo uzawutshona umntu akwabo kufuneka kungene yena ngoba nakuwele lakhe kwangena naqala engcwabeni yandothusa ke ngoku loo nto leyo ubethetha ukuthini uye wazinqwenelela uba makatshone na ngaphambi kokuba kutshone umntu akwabo kusini na zezi process ke ndithi ke kunzima ke ngoba nengcali namaKristu ngokwawo akakafikeleli kuwo sazi ke mhlawumbi sawuziva ngaloo mini leyo sawuziva ngayo okwesibini usisi bendiclose gqithi more than abanye aba iwele lakhe ndake ndaba ne-tension na bengumuntu musothanda udlalisa qha ke ndiyabona uba ifuse yami yayimfutshane andibambe ngezidlele ezi ndimthuki yo andibetha umama wandibetha akazange enze into yenobhuti uchief ndabethwa umama yena ubhuti lo mkhulu wami kwenye igame kwe bafika bengamakhwenkwe emadala ndikhumbula wayenaye yayingubhuti Mqinisi bafika ndibala igusha pha bame phezu kwethambo babuza ziphelele hayi kuphuma sekubaziphelanga ndihlaba impama yo andamthuka wafika umama wamthuka naye zange ke usisi lona akazange nakanye bendisina xa ndigula andisendizikhumbula zimnandi zonke into ezikhumbula andisho uba zimbi ezindizikhumbula ngabanye ngoba ke nabo zange bandi-abuse besinale relationship le intle kakhulu bonke nabantu wethu kodwa yena it was worse ebuhleni obu ukuthatha kwakhe usisi sihleli naye phaa ekhaya bekukho uRonda sawaphuma ngokungaphandle sihleli naye phaa ndisiqale esikolweni ngo-72 bendisafunda ubhe kuloo nyaka lo sihleli naye ke besivana ke sincokola ufike ke abafana ke obhuti ambize ke ayephuku amthwale behlepha ngaseqaqeni yo ndazama ukuthatha amatye ndisithini ndancama wafika umama engekho ndithi mama hamba bolanda usisi wathi hayi mntana mkulethi wayengumuntu osithanda ukusebenza amasimi esolusa nokulusa wavuka ekuseni
wathi ndizaye ekuseni, ndamvusa ekuseni wahamba wamlanda wabuya naye. Hayi akuphilanga ntsuku zingaphi ndiyafika ndifika kumama kuthiwa usisi uthathiwe. Ndithi mama kutshona khona abakwazi uhamba kusigezela bathathe usisi. Wathi hayi bo mntanam ububonile bendize naye ndabuya naye ngoku apha. Utatakho nguwe ovumileyo phaa eKapa, nguye ovumileyo makathathwe. Kashikwe ndingazi uba kwakheka ubuhlobo phakathi kwethu. uSibali uzawundithanda, uSibali undithande kakhulu, beke watsho inkosikazi yomkhulu wam phaa usithandile ekhaya. Kangangoba ndifunde nto uSibali beyithanda ezibhatyi zamaskotch kuthiwa zii-herringbone. Khona elinye igama ndilibele but pure new wool, ziba nemigca. Wandithengela yona 75 kanye nebhulukhwe eBelbeton ebrown eCrimplin. iCrimplin ke beyiseyinto the in thing ngelo xesha. Wonke umuntu ozaziyo funeka anxibe ibhulukhwe eCrimplin. Saqala ke apho ke ngoku uthando lwam lwakhula nasemzini kasisi. Kangangoba nalapha eRhawutini wandikhusela uSibali, wandisisa kuye nasezimpilweni yam, impilo yam yayihlala inkenenkene, andise ebantwini njalo njalo. So usisi ke usishiyile, ube yi-confidant yam ke usisi. Zininzi kuye into endizibuzileyo ngayo. Lo nyaka upheleyo ndisuka ekhayeni ndifonelwa ngunyana umzukulwana kaDabs uNobengazi, unyana kaZwelibanzi. Uyabuza uba uNobengazi uyamazi? Ndithi uyintoni kuwe ngudadada? Uthe ndifanele ngutshele? Hayi andiyazi. Umkhulu wam ke komnye igame ndake ndambuza ndithi yinto lethu watshele utshele ubhuti Baba ngwakatshele ufana kade hayi ngwakwaqala. Utata wedla uthetha ngotshele. Atsho ke ba uba utshele wayevana kakhulu notata, but akayazi uba kuthina. Xa ndibuza usisi hayi ndixelela ade hayi umama wakhe wayengwakwatshele. Ikwangusisi owandazisayo because bendiyazi uba kukho dade obawo abaninzi phaa ndingabazi uba ngabaphi na. Ayitsho ke ngenye imini hayi kaloku utata omkhulu wakho wayenesithembu, kodwa ke atshona lo makhosikazi waze wathatha ke ngoku inkosikazi yesithathu, yona ingeso sithembu. Ndiyabona kwayigxinisa loo nto uba yayingeso sithembu, intombi yakwaGxobane kwaMthonjana kumaqhubelo. Ndithi ngalo lonke lo xesha because kwakungecaci phaa ekhaya uba kohlukene oomama babo, bonke babebhehave as if bazalwa ngumama oyi-one, oodade bawo. Ungeke uyibone uba kukhona lona mani. Ndizoyazi le nto le ngoku noomama sebengasekho. Apha ke kuhambeni ndiyicinge ke ngoku le nto yesithembu, kwenzeka uba kukhona omnye umfana ondikhokeleyo kwipolitics ezone ndimncinci kum. Kodwa siyafana gqithi naye, amanene amakatshate, inkosazi yesibini atshate nesithathu. Ndithi make ndiyibuze kusisi uba hayi ndimbuze lo mfana, emfondini wenza kanjani kanene kumakhosikazi wakho ukuze uyiphumelele le nto? Athi hayi ndithetha nodadewethu. Odadewethu baninzi ke, ubiza isininzi. Yho ngabo abayapha. Ndithi mazi if ke mna ke mos ibikhona intombi endiyibonileyo, udadewethu uyakholwa, ndizawuyenza kanjani le nto le? Ngoba ungulikholwa ndizayela nto mdala gqithi ke kum. Okay, kwale ngenye imini ndike ndimbuze ndithi umama wekabalisi uba kukho abantwana ababedla ngogxothwa, kuthiwa yani kokwabo uphende uyabazi? Hayi ayibaleke sisatshonele, ayazobuya sekudala. Athi hayi kaloku utatakho Sifelo wayenguchwesa, atsho ebalisa ke phaa abo bantwana bazi. Atsho athi nentsimi yasekho yasesini esilinye ezingqolweni ngumama othile. Ndithi uza kahle ndoyike, kodwa kuza kule into lema bangaba ndibone enye intombi namandla ndinawo dade, ndizasithatha kanjani isithembu? Yaphelela lapho, uhambile ke ngoku. Andiyazi uba ndingaze ndikwazini uyenza loo nto leyo, noxa ndingazi uba ndawuze ndisibone na enye intombi. Mamtshatshu into uhlathi apha umkhoshi usetlishe enye idebate, leyo qala ndithe azange isetlishwe. Iwele lakhe ke sisonke phaa emfulu athi ndim omhle phaa ekhaya. Utsholo ndicapha bebeyithanda le nto kuhle. Ndithi hayi udadewethu uyakogqitha. Athi hayi lo wayeclever qha, ufana nawe nibabe nonke, ndim omhle phaa ekhaya. So ke ngoku
andiyazi ba isettled for sure na ngoba iwele azange bakulana bona kodwa bebecacile ba bebebuthanda ubuhle boyithuo newele lakhe enkosi mhlawumbe ngaphambili ningesabi hambani asiyabulela kakhulu sicela lengoma iculwayo isiphakamisele isithethi sakulo mama amen so noko si bathetha kakuhle so far ya kodwa ngoku ngasike mhlambe singeluli kangako kodwa sithethwe kufuneka sithethwe kodwa noko ndinekhalanyana elincinci kodwa ndicela siphakamise isithethi sakulo mama funa ntoni amen ningesabi hambani bo ningesabi hambani ningene abafobelo Sabi, hambani bige, Sabi, hambani Manithathe lithuba ke ndibulise abefundisi bonke, ndibulise otata, ndibulise omama, ndibulise obhuti, ndibulise osisi ulutsha nabo bonke abantu abakhoyo kulo mngcwabo. Ndinibulisa ke ngegama lika Yesu. Amen. Amen. Akumelanga bakuthetha mna make nditsho into nayilento yokuphela kwabantu asisenabantu badala ngoku ndihijackiwe ke apha ekhaya kwathiwa mandizoba sisithethi sakulo mama wakhe sisuka phaa ezingqolweni emazimeni njengoba nisibona apha usisi lo ubekhonza uThixo mna ndimazele apha enkonzweni ukuqala kwami ukumazi ngoba kuyabonakala uba wende kudala abantu ebendibazi ngabe bethetha apha ubekhonza uThixo ophilayo. Amen. Amen. Ndihlala kule Transkei sezantsi ngapha kukho uThixo phaya ongumuntu tata uPhapiso ndoyika nombiza igama lakhe ngoba mhlambi bakhona abantu bakhe apha njengoba kukho uThixo nyana kukho uThixo yise uThixo uMongcwele kungene naye kwathiwa uThixo umama ubani abantu ke ngoku bakhonza lo muntu abantu ebendicinga uba bakhonza uThixo better than me bakulo mntu ngoku kaba lo mntu ngoku useKapa ndithe xa bendifowunela omnye wathi yekheka uThixo uyagula usebantwaneni ndoyika lento yokuba abantu balahlekiseke kangaka kube kuThixo ongumama ubani aphinde lo Thixo agule ahamba ebantwaneni iyandixaka kakhulu. Uyayibona laa nto yethole legolide kwakufuneka lithathwe ngabantu
kwakufuneka lithathwe ngabantu lihlanjwe lithweni kukhonzwe kuguqwe phinde lithathwe liyofihlwa ngoba igolide into eprecious. Ukuba babenolishiya pha ithole legolide kwakuzawusangomso kuthiwe uThixo ubiwe. So abantu balahlekiseke kakhulu ngoku. Ndibulela ke ulantuka umtshana lo wasemazimini obekhonza uThixo lo wadala izulu nomhlaba. Inkosi imsikelele. Sisuka ke kwabhula bekuthiwe phaya kwi-obituary kwathiwa uzalwa ngutata ubanibani ongumtshathi walapha kwakunye nomama ubanibani intombi yasemazimini kwabhula ezingqolweni. Sisuka ke ngoku kulo mama waba bantu bebethetha apha kulo mama wabo. Usisi lo ngosizayo ubalisa into yoba iholiday ebeyityela kumaqhashu kuphako kwabo. Ndithi kuye yake yakhona iholiday etyelwa kumaqhashu. Hayibo elalini uthi hayi ndandingenayo indawo yokuya kwakuye kunyanzeleke ndiye kwadadobawo kumaqhashu. Silapha ke today ukhona umzala wakhe umntaka malume wakhe ongcwatywayo namhlanje. Kodwa ke sohlulelene sathi ayi le mingcwabo xa idibeneyo masiwushiye lowa sizotsho apha. Siyambulela ke uThixo ngobomi bakhe. Siyabulela noba ebekhonza uThixo. Inkosi ke insikelele. Amen. Siyabulela kakhulu. Amen. Hallelujah. Utheni nathi ixwala nithathwe ngulo Thixo. Lizabambeke kulaa Thixo esine. Siyakhula Nkosi yami. Ngiyamsizela laa Thixo. Amen. Hallelujah. Ngiyabona abantu sizinyani bathi uThixo uzawuya kubani uThixo kuyakhula. Amen. Siphamisa ke isithethi sesine enginaso apha Yesewu uzothetha ke isithethi sokuhlala. Kake siphamise naye njengezinye isithethi eseza ngaphambili. Amen. Izidalwa zithiya Hlekazi izidalwa zithi Hlekazi ziyakhahlela izidalwa zithi izidalwa zithi izidalwa zithi ingelosi zithi Anduzuya kude molweni nonke mbambozone somhlaba. Ngizabulisa abefundisi. Abafundi belizwi likaThixo.
Molweni bafundisi. Hayi incinci le ndawo ndiyithunyiweyo apha ekhaya eMamveneni. Kunjanje bandisokolisile kuba ke ngoku hayi aba bantu begqiba ukuthetha bayicikidile indima yale ntombi yakwaTshatha. Naxa izoma kule ndawo zange iphume ngasono ko emzini wayo pha izoma kule ndawo. Hamba umfanele ethetha apha lo waseMamveneni athi ndide ndahlala naye somsazi. Sangaphume ke umyeni wale ntombi yakwaTshatha ngokuba kuthiwa hayi khona inonxa kumamazala wayo nakuyisezala. Waphuma umyeni wakhe kunye naye baza kwakha kule ndawo. Zange ndive ke sibizwa kuthiwe mhlawumbi okanye hayi noMaxine ukhona umfazi ebekwagwexana naye apha elalini. Okude walala zange ndive lona. Uyena umyeni wakhe uyaphila. Asikabi nangxaki nakuyapha ngaba ke uzayiqala ngoku kuleli le ntombi yakwaTshatha. Abantu abalunge kakubi aba bantu baseMamveneni. Kuba into embi abayifuni kwabona isiqu sabo. Kunzima ke ngoku kwenza into engeyiyo emntwini ingabo. Enkosi. Haleluya. Siyabulela kakhulu bengimphathela ke umboko. Ngoku siyaqhubeka ke sigawula siwahuqa ke ixesha lesiqinile. Ngoku ndicela ke siphamise bonke abakhozi. Asizuchaza ukuthi abavela ngapha nabavela ngapha. Sicela nje bonke abakhozi sibaphamise ngengoma eshushu beze ngaphambili. Amen. Thixo ongubawo, Thixo ongunyana, lenyaniso ingqilele, moya oyingcwele. Thixo ongubawo, ongunyana, Thixo ongunyana, lenyaniso mandibulise kwisifundisi sonke ndikhahlele kwabasententeni ndithi ngqanga nenziwa zayo ikomkhulu lapha ndiyafuna usondela kulo mhlelo mhlaba siphuma kumhlaba ucedane thina ewe unyana wethu wabona apha satsho sangabakhosi ewe
So sizothi bye bye kumkhosi. Sibulela ukusizalela intombi enhle esiphatha kakuhle kwelakhaya laseMakwayeni. Kalomazwi sithi mkhosi uhambe kakuhle sawuhlala sikukhumbula. Enkosi. Bandibulise abaphathi nkqubo. Ndibulise yonke intente. Ndibulise abantu benkonzo bakamkhosi. Uba bendikufuphi beza kuguquka apha kule life. Hey! Ndisivele iguqukile ngohlelo. Anantloko elikhulu. Bendisoyika uza kule ndawo. Kha ngenxa nto balisosimose etyiwe. Xa ndimile kuyanyanzeleka uba ndithethe. Thatha intombi entle kulo mzi. Eyogqibela nendoda intle. Mntanomnakwethu. Nakunina zala wale ntombi. Nakutata zala wakho omncinci. Nantsi original. Ondoqo sisibindi yole ya. Yela Washe! Abantwana basekhaya, abantwana bamlakwethu. Ndikudaba kuthabhapha mlambo. Ndimamkwayo uNgcondo utshiwo. Utogo. Siphuma kumzo kwaMfakadolo. Emakwayeni uqandane. Kude kakhulu. Elwandle siya ngenyawo. Siya ngenyawo elwandle. Mamfene. Kulalele amanfene ni. Ndifinishile. Amafana atshantshekile kulalala mkhosi. Unyamazele ndoda. Unyamazele. Uthi uThixo uzuzibele phasi kwesithunzi samaphiko. Akhe kude kudlula intwaleko. Siyadlula ke entathu uzidlulisile. Indlela kwathi yahambeka ndoda. Indlela yahambeka. Ungazideli. Umfazi wakho ufela efungweni. Ayimpilo ofela kwayakho. Waqhubha ufisha intombi womntu. Hambe kwamama uyangikhaza. Hambe inqila endleleni. Tata. Amen. Amen. Igama lenkosi malibonge. Malibulise umphathi nkonzo. Ndibulise isifundisi sonke. Ndibulise wonke umuntu olapha kule nkundla yaseMamfeneni. Ngele nkosi igama Bhotani. Kuthiwa isila senkukhu sibonakala mhla ligqutha. Umzi waseNgqoko mhlawumbe uza kwethuka nxa ubona mna ngimile ndawo. Ngumkhozi lo. Umolokazana wakhe intombi yomkhulu wami. Enqukhu. Enqukhu ngamagcina ngamabhinqa. Ayesuka apha kumakhashu ngawamzotho. Abaninji kaba bayandazi ngawamzotho. Nakho umntakwethu ecakwami. Ndizawuthetha ngomama. Utata bekwathetha kule ndawo. Ebeke wandichaza njengomuntu okwamlayisha lo mama ngimse esibhedlela. Ndaphinda nabuya naye ibindim leyo thethwa ngayo. Lo mama ulele kule ndawo. Abantu bebethetha apha bonke bawagqibile. Kukho igama lake lathethwa ngumfo kwakufunwa ajobhe etyalini. Kodwa wathi ukugqiba wakhe uyiqonda le befuna iqonda yena. Wathi naku umuntu. Ngumntu lo. Lo ulele kule ndawo namhlanje ngumntu le ntombi wakatshasha. Andizothetha kakhulu. Futhi njengoba ihleli nalo mntana esesempangelweni. Akukho nento noba sesidibene naye. Akukho nto ithi uyathalana nomazala wakhe. Isingase ke ngoku naye abambelana kamamazala. Ndizawunikela kumntakwethu enkosi.
Manibulise kubaphathi inkqubo befundisi akwalizwi. Bulise kuwo wonke umuntu okhoye namhlanje apha Intintini ngelanga lo umsebenzi walo mama. Othethayo nguNkosikho kaPilingane pha inququ eCofimvaba. Ndingumnake wenkosikazi kaMbulelo lo ngunyana walapha. Ubhuti njengoba sechilo ungunyana womkhulu kaDada pha inququ. Utata ke okanye umzwa kuthi lo pha eCofimvaba usuka apha enqoko lapha kumaqhashu kodwa nakasana pha kumaqhashu. Utata ngumnako umama okuthiwa uMpuku osanda utshona apha eminyakeni igqibola lakho wabo. Wawuma ke pha inququ eCofimvaba. Aba mama bame apha phambi kwami ngamakhosikazi kaTata bobabili. Akakho ke yena namhlanje apha kodwa ukhona pha inququ. UMkambulelo uzalwa eSithenjini njengoba sitshilo ngaba mama. Umama ke wakhe ngokwegazi kulo mama uwombethe ibhayi elimhlophe. Izoba ngumnina wakhe ke lo umeca kwakhe umama umbethe ibhayi elimthube. Kodwa uMkambulelo Ncakasana ukhuliswa ngulo mama umbethe ibhayi elimthube. Uyazi kamvu into boyena mama wakhe ngulowa ungapho imbathe elimhlophe ibhayi elimhlophe. Siphuma eSithenjini. Tata ke besithi uyasoyika isithembu wade wakuyedlula idade wakhe umsebenzi engakanga ixele into ba ebenaso ke tata ke yena udadewenu umntana wesithembu shomba ke wena ukoyiki. Thethe ukuthi ukwadadewethu apha simela ke ngobukhosi. Utata akekho njengoba besentshilo ngenxa kezizathu esithile. Umama lo yamazi Ncakasana besike sakhapha ukhumgido umzukulwane wakhe. Ibingumama obekhuthele kakhulu wayesiququzelela lo mama esimelela ngenduku yakhe ebamba ngokwakhe eqinisekisa intoba abakhozi bakhe basezandleni ezifudumeleyo bomkelekile ebenobele kakhulu wayiqukeza kule yakhe umamtshatsho. Thethe ukuthi ndiyaphela apho ubukhozi balapha ubukhozi obubambisene kakhulu nobukhozi bapha ekhaya ezandla ezifudumeleyo. Dadewethu sekuchiyo kungangawe nguwe umama walapha ngonimamele kuthetho andiva umnye andazi ke nawo mama likhona nendeni ufuna uyibhekisa because nababonele akho nto sizayithetha thina. Ake sinenhlungu abantu bebehlala nalo mntana wethu ngabantu abadala abayiyona intanga yomyeni wethu. Qha besisithi umntana aba bantu bahlala naye bamlungise. Nalo tata abantwana bam ningamlahli lo tata nabanamahlo. Ayalikho Kamelinje Kamelinje Ayalikho Kamelinje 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 Ngifuna siphinde siphakamise ndingena kwindaba ye-tribute now. Sicela umakoti
wala ekhaya nabantwana nabazukulwane ngoba kuyabonakala uba wawushiwe umyalo othi kufanele athethe umakoti welikhaya uSimanye. Ngicela ke baphamise ngengoma aze umakoti aze nabantwana beze nabazukulwane ngokukhalezo okukhulu. Amaxesha sele ekekele kakhulu. Kameli nje, ikameli nje, kameli nje, ikameli nje, kameli nje, kameli Ndithi mandibulise namhlanje ndingumolokazana kamama noMaxine. Igama lam ndinguPamela Philengane wasecofa imvaba enqoqo edikeni. Oko ndendela apha kumama. Umama ke bingumntu onobele ke kodwa umama okhohlakeleyo. Bengamthandi umuntu obuthayo mama. Bengamthandi umuntu obuthayo mama. Le 22 years ndihleli naye ngumakoti wakhe. Zange ndayobutha naye kumzi wonke olapha. Umama ebabathanda abantwana bakhe kakhulu. Bebathanda abantwana bakhe. Zange ndiyibone indlezane njengaye. Apha bengafuni nomuntu osondela ebantwaneni bakhe tshoni even now ngoku ndindilapha kwakhe. Ufike bavalele ekamereni. Ndithi Jakes uhleli nabantwana nisahleba mna. Qumbe kancinci kwintombi ba kumuntu kule wethanda uqumba ke caca ba uliwele. Ekumnandi ke ethanda ihombo mama kakhulu. Ezithanda impahla. Ethanda into enhle. Bekuthanda iba kube neat. Ungasoze umenzele into ungahlambanga. Ndayincama ndayeka ubenzela ithi nguye notamkhulu. Hayi baba into bangabana enye imini ndizile ke ngoku ndiya kutata abahleli phaa eqandini. Ndifike ndiselwe. Ndise ithi abuza utata sawuhlambile. Ndikema hayi ewe tata athi awuhlambanga. Utheni ndiqhiwi nje. Ndikema hayi tamkhulu mhlawumbi qhabe ndikhawuleza utywala athi hayi chitha phaa loo nto. Hayi nyhani ke uyochitha ke uyanyeva utata qha ke ngoku bake ndiyamthanda kuba into zonke ke noba kho ntoni ekhaya iyandiseka ke noba ke ungumntu orafu noba uthethe kakubi sophinda abuye
azoxolisa ke bona ufuna ukuba ndibe right. Kodwa bekhohlakele ku andinyamezele ke. Awumama emane esithi mandinyamezela. Uyambika. Xa umama athi mandinyamezele. Ade kwafika ke le nto uba bengumuntu ongaboniyo ke kahle. Qha konje mandimcela ke mandimcela. Phofu ke elimehlo lakhe bekokube lizisi. Kanti kwami ngaske aze kum azohlala nawe kogqirha engafuni. Wade ke uma akabona. Ndimcelela ke ngoku pha kumama ndimcela akafuni. Ndimcela akafuni. Hayi nyani ke mama afoni ngoDisemba ba hayi uvumile ke utatakho uthangeza undaqoma ndiyavuya ngoba ndiyamthanda lo tata. Nyani ke waza ke ngojanya nto wehle sihleli naye. Hayi akakhohla ke into sihlezi wabina kwendlu otshona kade ilanga abantu babuya lethe emsebenzini ukhohlakele undiva ngathi uzanqobana ngentloko hayi ndimnyamezele ke udamfunyo ngihlale hayi ke ndiyohlala okanye endumbini okanye noba ndihlala kandiboni mosukuko athi ukuphe ndingelo tala ndingasabeliyo yadelela hayi naye nyathi umtata ndimbize ngokwamo sani ndizamduna ndize ndimduna hayi ke ndimandi siyagobhoza kanganomakhulu mandiyohlala awu linjani ixhego lakho ndikama kuyalazi kaloku kanti ungxola ndithi hayi uyangxola kakhulu hayi umnyamezele mntanam ndithi hayi ndizomnyamezela mama oko ke sihlelise notata kamnandi kunjalo ke qha ke umzali ngomzali ke ufuna ukumthatha umfanisela lo usele ngoba nowami utata ukhohlakele uthatha amadangatya yena qala ngabona kuba nababa lo ngabantu abanjalo kodwa ke banobele kodwa ngoba bayilemo katata notata amqegula ngosingakwazi umnakekela naye ndingakwazi umnakekela sahlala until ke sibalisibene sithetha nomama ke noba 3 weeks back bayizosweleka endibalisela ngento yoba mntanam ndinento apha endingxameleyo ethi yofika apha entlaleni andanoba yilandana ndicela ngayo endawa ngayo na okanye ligazi okanye ikwathini kodwa ndizake ndiye kwagqirha ithi yofika ithi qho kodwa kuthiwa liphika inoba liphika mntu namntakafile livele lifike nimngxamisise ngolu hlobo ndike makahayi mama nokuzaba rayithi athi hayi ndisike ndoyike mntanam uba ndilele ngale ndawo funeke ndilale ngale ndawo oko ndiyikokose hayi ndihlale ke uba ke ngoku ngolekule veki ngolesithathu besoleka ngomso ndive uba akaphilanga basele nguye nam kusasa athi uzungayithethi le nto kutata ndithi ke makahayi andizothetha ngasivuka kusasa abuze utamkhulu hayi bangamnika itakekho right ndibangayenza le nto ndibe ndimqhula ke mna hayi bomfene utheni na ngojamba sayikuvujamba senyani waquma athi hayi mani ubani uthele nombulelo ebusuku ndithi ke mna hayi andimazi bingenguyanga ibe ngumbulelo lo bethethe ebusuku uthwane kumbulelo ndithi ke maka hayi kakuthethwa nto dad noma nguzama lo abesefika nozama ke ngenikhavela hayi ibindim tamkhulu nyani kuphele kuhlale ndimfowunele umakhulu sekusasa makhulu mntanam nantsi into indixhola ndime efestileni ndifuna ukukhwaza kwadade omncinci nakwamakhulu into endandikwazi ndincede ngoba ndithathe ifowuni kanosamkelo ndafowunela yena ulapha indiphethe indibambe mntanam into kuyamqhasha umntu noba imqhasha luhlobo na imkhawulezisa ime nje yini imgcina yini mntanam ndithi kamaka hayi mani makhulu yimi uzoba rayithi wasela amanzi ewe bendiwasela ahlala uhleli nama abalisi uhleli nosamkelo bathathu abantu ababalayo nyani ndifonele kunosamkelo nosamkelo umama unjani hayi sibanye umama uyagula mani uphethwe liphika hayi bo userious xomjongileyo hayi sibanye userious umamakho kangaba ngoku abefonele umzalwane wakhe bathi ngoku ii-calls akazithathi after nina hayi bo uba ke kuyaphela ke siva njalo kodwa ndiyabulela kuThixo ndibulela ngendlela umama lapha ndikhulise ngayo ndiyazazi uba ndingumntu othambileyo
kodwa benzama kangangoko ngoba into zesixhosa zange ndizifunde ngenxa yokugula kodwa bekwazi undifundisa nam ke bendingathi into ethila ndiyazi benzama kangangoko ngoba ndiyazazi bandifikele kumntu okhutheleyo ebengalale ebedinisa yasebenza yabo oko ndifuna ukuthi enkosi nakutata kakhulu ndinesizathu soba ndikuthathe tata ndikonge bandibonisa ububele kakhulu ndithi noba ndiyesifihlweni umama akekho nomama akekho ndibone ngaye ndithi ngumtata lo ndamona uba uyandithanda lo tata uyazincama zonke iinto zakhe ngaye nam ke ndazixela into yoba ndawuncama yonke into ngaye ngoba uyandibonakalisa enkosi mfene enkosi Jambasi. Gelinye ilanga, gelinye ilanga, sonyuka gelinye ilanga, sonyuka nekosi, siyofike ezulwini, izulu lavule, izulu lavule. Ndibulisa bonke abantu abalapha ententeni. Ndibulise ngokukhethekileyo abafundisi ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise nabantwana abancinci abangakwazi ukuzenzela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndomi apha ubuliso wakangxaka mafungwashe kamama ungxaka. Ndithathile ke ndithathiwe ngapha kulali kwindawo kuthiwa kuseGqesi olali yasemdini phaa kwamaXhosa. Amen. Umama wam ke ndimthande kakhulu. Umama wam undithandile nam ndimthanda, ndimenzela konke endinako ndimenzele. Umama wam undikhulisela abantwana. Umntana wam wokuqala uSima ndamfumana ndifunda, wakhula kumama embeleka egula aye naye eRhawutini, eshawutwa ke mtata ba umsaphi umntana wam ingathi undithumile kule nto endishawuta ngelo gama legama lethi Simamkele. Athi umama alithiyanga ndime eli gama ulithiya ngumzwandile. Amshawutele loo nto utata utheni usithi kuSimamkele wakane ngwamkela ngubani lo mntana, wamkela ngubani lapha lo mntana, simamkela ngathi ngalo mntana lapha wamkela ngubani. Athi umama ayindimanga uyagula kokubaleka uzala yapha eRhawutini uzomthini uphi lo mntu ebemmithisile ukuyiswa. Hayi ayayisaka Monica suwoya yonke loo nto. uMonica ke ikwandimi ndim uMonica umafungashe wakhe. Umama undolusele abantwana bam bonke wabolusa. Umama akashiyi mntana akashiyi sana, sibadala sonke akashiyi ntondo. Ewe bekubuhlungu uva kwethu umphanga ngoba umama kangagule besifunda nathi ukuba umama wethu
simse kwagqirha bathi khange kwenzeke kodwa ke siyambulela uThixo ndithe xa ndizawuza ngapha thatha uThixo kandipha amandla domelele kuba ndakhathazeka gqithi umhlaba yiva into kamama ndiyambulela kakhulu uThixo othe wandomeleza xa ndifike ekhaya nam andaphelelwa ngamandla andabadanisa abantwana basekhaya kuba ndiyazi ndimomdala ndiyambulela kakhulu uThixo ngamandla athe wandinika wona xa ndifika kweli khaya ngoba ndandirongo kakhulu eKapa kodwa kuthiwa ngenokutya kodwa ndithe ndofika apha hayibo ndatya kuba ndifikile ekhaya ndathi hayibo ndatya ndakwazi ukutya ndiyambulela kakhulu uThixo asigcinele utata ndiyamcela asigcinele utata ade akwazi ubona utata simenzele yonke into umama usokolisiwe ngabantwana bam bemsokolisa andifowunele ebusuku umama usokoliswa ngolelona mabuyiswa ulelona kaya esikolweni ufikale eDomatle fowunela umama uNzipho ndifowune ndithandazise oko esokolise wade wagiva kumama wathi uyiswa hayi ndimthatha umntanakho uzandigulisa ngestress sentsho umama ibingoyena ozele abantwana bam ngaphezulu nam bingoyena ingumzali wabantwana bam ngaphezulu kunam ngoba mna ndiseKapa batsho nabo sima hayi aloku awusikhulisanga ndithi bantwana bam yonke into bendinenzela kaloku bendihlala nomakhulu bendinenzela ngabantwana bam aningobantwana bomnye umntu ningabam qha ke umama undikhulisele kuba ayibenithanda bathandile umama abantwana bam bathande kakhulu nangoku umama azosweleka ndithethile naye ndithethile nomama ngolesine ndamfowunela ngolesithathu njengoba etshilo ubhuti wakhe ndamfowunela ngolesithathu ndamfowunela nakazawulala ndamfowunela ekuseni wathi hayi mama hayi mntanam inoba ke ebendikhatha hayi mntanam ndilele loo nto khange ndiye nasetoilet ndiyochama kandiyichama tu ndilele athi ndiyavuka ngoku naleli phika izwi lokugqibela likamama uthi buyiswa ndabe ndimva heyi ubambekile ndabe sendifowunela bonke abantu iifowuni zikwi-voicemail ndifowunela noopastor bam iifowuni zikwi-voicemail ndafowunela nomaphela ngayondithandazisa umama kaphilanga ndifowunela wonke umntu andincede andithandazisa wabe sithi fowunela umama Manyathi ndiyaphela mntanam eyi Jesus umhlaba Jesu umhlaba Ndibulisa abefundisi abangaphakathi enqubeni kaThixo. Ndibulisa abantu abangaphakathi ententeni. Ndibulisa wonke umuntu ozidinileyo walapha namhlanje kweli khaya. Lo ume apha namhlanje nguncediswa Nxaka. Mna ke umama uNomixen ndikhulele kuye andimazi umama wami zange nambona kodwa indlela ebendiphethe ngayo ingathi ebendizala kodwa ebengandizala akukho neminenye endake ndalala ndikhathazekile kuthiwa undibethile ebendikhulisa okweqanda esodlula nabantwana bakhe ngenxa uba ebethanda umtshato wakhe eyazi uba andingomntana wakhe kodwa ebeyazi nomntana kabrother womyeni wakhe. Mna noMzwandile ibingathi singamawele sifunda esikolweni eThandisizwe besiphatha izikhaftini ezifanayo ndidlale naye esikolweni ngoku ayikwekwe ngoba kaloku kwakude kuthiwa singamawele enkani. Ndingadlali mna ndingabuthi ndikhule ndingahambi elalini ndihlala apha ndidlalele uphuca ku-brick house. Namhlanje ndifuna ukuthi enkosi kumama olele apha ngoba ndikwazile uba ndibonwe lisoka nditshate. Andibuthi ke ngona semzinam ndihlala one ndawo ngenxa yantoni ngenxa yalo mama ulele apha namhlanje ngoba wandifundisa yonke into akho msebenzi ngakwazi uwenza apho ndendele khona
ngoba kaloku wandifundisa zange ndirobhe kube yazi uba ngenye imini uzandishiya. Xa ethetha kathi ndiyintombi yakhe zange atsho noba ngumntu akabhuti bethi intombi yam uNoncane. Eli gama lithi Noncane ke lelikatamkhulu kodwa ebelisebenzisa ingathi lelakhe. Undithandile lo mama ulele apha namhlanje. Xa kunamhlanje bendisithi noba ndiva ntoni ebomini bam noba kubuhlungu kangakanani ndimfowunele athi kutheni Noncane ingathi ilizwi lakho liphantsi nje. Ndithi ndizama umfihlela hayi ndirayithi athi awukho rayithi. Athi mntanam thetha ndicela utheni noba kubuhlungu kangakanani thetha yonke into oyivayo. Ndiphele ndimxelela ngoba uyandicenga ufuna ukwazi kwenzeka ntoni kum. Ndimxelele uba hayi kuhamba kanje nakanje. Athi ndicela ungayibeki loo fowuni ndicela uyibambe kanjalo. Athandaze lo mama athandaze kutsho ndibe rayithi ebomini bam. Ndithi namhlanje ndilahlekelwe ngoba andinaye umzali. Bese ndizixela uba ndiyintombi yakhe ayikho into ibisithi wandikhulisa bendizixela uba ingathi bendiphuma kuyisiqweni. Ndiyabulela ngondikhulisa kwakho. Ndiyabulela ndithi ndibulela yonke into ondenzele yona ebomini. Kodwa ke ngoku inhliziyo yami ibuhlungu ngoba ubhubheli akakwenzeli into ebonakalisayo uba ubundikhulisile. Kodwa ke ngoku ngenxa yentando kaThixo nangenxa yokuhlakanipha kwam ndithe enkosi ke namtshaji ulale ngoxolo. Mandibulise kumfundisi webandla la-Assembly of God, nabo bonke abafundisi nabazalwane benkonzo ezahlukeneyo. Ndibhalile ndibhalile ndiyakwazi ubhala ndafunda ndaya esikolweni ndandisiwa ngulo mama esikolweni nelaa xhego. Elaa xhego lalingadlali ngesikolo. Ileta kwakusabhala ileta ngelo xesha kwakungafowuni. Tata qho xa ebhale ileta wayengathi esikolweni wayethi school bhale ngesiXhosa uzokubetha nge-English yakhe athi school. Wayesithanda isikolo. Nam ngendandiphumile ndandifuna uye eFreystata ndandifuna uye eKrugersdorp kwakuseyiwa kwezo ndawo ngoku ndandirhala qonde nazi iintanga zam ziye eKrugersdorp. Into endandiqonde yho laa tshepi ngayondilanda phaa indihlahlabule ngemvubu ngoba ebenemvubu tata uyabo. So ndizawuzama mani uthetha ngoba khange ndithethe oko ndifikile apha ngomama. Umama ke wayethe watsho kum wathi hayi mntanam boze ndithethe ngawo. Umama ebeyithetha into ayifunayo. For example if utata mosiyena wathi kuthi ningaze nibe nisenza ibhokisi zonokutsho namangcwaba obonokutsho uba ngaba undihoyanga ngoku ndiselapha ziyeke ezo zinto ezo suzenza. Umakhulu ke yena ebesithi ingcwaba lam mayibe lelukanokutsho ibhokisi yam ibe yekanokutsho impahla zakhe zezikanokutsho. Ayebeswenka ebengadlali nje beswenka. Obabuhle bathetha ngabo koobhuti apha noomalume ibibubuhle nyani nani noba niyabona apha kwesi screen especially laa foto indala yakhe noba niyabona uba ibingumntu omhle. Ndibulise kumntu wonke mani olapha. Ndiyaxolisa abantu bakuthi banzawuthatha ixeshanyana ngoba ingxaki ngoku andinokwazi uphinda ndithethe ngomama ngoku especially esihlangaleleni esingaka. Dawubane ngcokola nje mhlawumbi nabo bantu uyaqonda. So kungcono ke ndithethe ngoba wayendinikile elogunya elo. Ubaba mhlawumbi engasindiswanga bendinothi uba ndithethanga uzandiborhela. So ke andizutsho kodwa ke ndifuna alale ngoxolo sithi simbeka phaya abe yazi abantwana bakhe bathethile ngaye. Awuba ndifumene i-strength andiyazi oko nam ndilanda mna ndike ndiyalila ugwam uyabo ndingumntu olilayo namsebenzi naloo nto mna kuthiwa indoda ayilili ndiyalila kandingava rayithi because sidilishana negrief ngendlela and kasilila it's not like asinathemba uyabo njengoba udadewethu esitsho umama umntana wakhe wokugqibela nakuye nguthandeka
khandeka intombi endala wendile unabantwana uyaqonda umama akasiyi masana apho uyabo so ke akasiyi mntana but ke ngoku igrief sidilishana nayo ngendlela singabantu so xa ndilila ungandibuzi uba ndililela ntoni ndiyeke futhi ndilile uyaqonda ngoba ndikhupha le nto ilapha kum ndiyivayo ngoba ndiyava amadoda ndifuna uxoka uyabo ndithi ndojonga aniyazi ngoba ndihlala nelixheko pha umntu oqala ndicinga ngayo nguye data ndiyazi ndizayithini ndabe ndiyazi ngapha ngodadewethu i-stress sam sasikwelinye iqondo uyabo ndizama ukuhandlisha zonke ezi zinto wandinceda gqithi ubhuti wahamba nam wakwanisizi kumaqhasha ukuze siyodiliva ezi ndaba yho aniyazi nina ba utata is excited singena nalo mfo qha noba abazibuzi uba utheni umbulelo wabuya ngo-10 11 emsebenzini xa uyathetha usmayilile and then boom ezi ndaba xa ndijonga ubuso bakhe akho mnandi abantu bakuthi ndiyaxolisa mani uba ngabantu be-emotional kodwa ke bekutshiwo bathiwa izi-emotions zam mandiziyeke zihambe uyaba into endizayithetha njengomama ndizawuqala zizinto nje ezimbalwa uyaba ndizawuqala uba ke kwizinto okokuqala umama kusekuthethwe ngaye kakhulu nayizolo nalapha ezintsukwini and akho nenye into engeyonyani kwezi zinto bezithethwa ngabantu abebehamba nayo icawa ngabantu ebehlala nabapha ngabantu bakokwabo abebethetha ngaye apha ngabantu bokuhlala bengengomntu uprethendayo kumama akunike i-fake smile okanye ka udibana naye into obuyibona yile uyifumanayo uyabo so mama wayengumuntu onobubele kakhulu mna ndikhule apha ekhaya singahlali sodwa andikhumbuli ngondikhulayo sike sahlala mhlawumbi yandim yangubuyiswa yangumzwandini noncediso because uncediso lokukhulele apha zange yake yasithi sodwa bekusoloko kukho abantu balapha efemelini abantu bakokwabo abahlobene nayo kusoloko nje kuphithizela apha nabantwana bakuthi abangapha iCofimvaba babehlala apha sikhule kunjalo abantu abakwazi uhlala if umuntu akanampatho so umama ebengumuntu onjalo and uncedisa kaxoki lanto umama engengumuntu udlakadlaka nama ngisakhumbula next xesha wakandibetha ngayo inoba inye into ndithi ndizama ukubuyela back memory lane ndicinga nje ixesha wayeke wandileqa ngalo wandibethela ngapha ekhaya khulu sasikhula apha ndabetha ityiphu kabuyiswa ndayibetha ndayibulala uqale wabethe yam ngoku ndiphindisela inkukhu yam ndibetha le kuthiwa yakhe ndayibetha kanti ndiye ngamandla ndathwa entloko yabhubha ngona ngoko hayi ke wandileqa wandibetha ke kule trip so ebengengomntu othanda uphakamisa isandla sem so ile nto wonke umntu ebekwazi uzofika apho yabo bengumuntu onothando kakhulu ubathandile abantwana bakhe awuba bezingakwazi nobona uba mhlawumbi lo mama hayi uthanda lo kakhulu okanye uthanda lo kakhulu zange sikhule siyibonele loo nto leyo uyabona ebesasithandana ngoku umama bese kuba nzima noba ndimfowunele kandisihla because ndiyayazi akazolala uba ndithe ndiyahamba namhlanje okanye ndisuka kuloo ndawo ndiyayazi akazolala ubane ndijonge uba ndiphi na uyabo so ebingumuntu onjani and ke nabazukulwana bakhe ubathande kakhulu nam njengoba udadewethu esithukulisele abantwana nabam umakhulu bakhulisile ndikhumbula I think 2014 ndifika noNandi wayena 2 years esashubela ngelo xesha ndabe nditshintsha umsebenzi from eCape Town ndiphangele eMonti kwakunyanzeleka ndizomshiya apha ngoba umama wakhe naye wayebhizi kwela cala hayi wamthatha umakhulu
Njembe wayengumntana osubelayo kodwa nje yaba inyanga eyi-1 xa ndifika ndibuya ndisuke eMonti ndizombona akasasubeli. Wamfundisa bangaba umdala una 2 years yazi ngoba siphuma kuloo nto leyo. Uyaba umama ebengumuntu ohlonipha kakhulu. Umama umhloniphe kakhulu utata wade umama wade wasweleka. Sifunde kakhulu kwi-relationship kamama notata. Ndiyayazi ke abanye abantu sema abangabanalo elo thamsanqa kodwa thina sibe nalo ithamsanqa. Ngikhumbule ngelo xesha besikhula manje abantu abangomama babebethwa goduke. Andikhumbula umama wakwabethwa ngutata wagoduka izinto zabo bebeziresolve and besingazazi nelanto bangaba mhlambe kuyi-queries. Uyabona? So wayesifundisile nathi inhlonipho bangaba mhlambe khongahloniphiyo ke into balanto kuthiwa umthathu uyawuzala umlotho kodwa ke umama wayesifundisile zonke ezo zinto ezo. Mase ukufundisa umntana ayikho kumbethe ukuthi umsebenzisi iswazi uyamfundisa umntana nange intetha yakho. Uyabona? Umama bengumuntu oxolo. Uyabona? Ngenye ixesha masiyazi bangaba njengomuntu ohlala apha izinto ziyethethwa and ziyenziwa ngabo ziyenziwa ngabantu ohlala nabo kodwa umama wayesoloko esishumayeza into yoba iyeke mntanam sukuyilandelela. Abantu basoloko bethetha usenza into or ungenzi into bayohlala bethetha. So ebengumuntu wepeace. Uyabona? Umama ke bengumuntu ofundisayo. Thina sasikhule sifundiswa ngumama long before ezinto kuthiwa zi-homeschooling. Umama akabengeyotitshala ngoyi-qualification kodwa ke into wayenza so ngayo njembe sifunda ubuya kwethu apha sivalela impahla kutyiwe late sizobizelwa. So abanye ke sasihlala nabo babebanexhala kumnandi angabi naxhala because ngandilitya igama so ndandingenalo nevalo. Yabo wayefundisa ke uneswazi lakhe elisoloko likhona. Uyabona? And umama ke ebengumuntu like ebeyithetha inyani. Uyabona? Ndikhumbula nami ukuya kwami e-East London ndiye ndedwa e-East London ndashiya inkosikazi yam ngasemva kuba naye yayibhizi ngebhizizi. Kodwa umama qho bendithi kandifikayo apha athi uya nini umthakazi wakho eMonti. Ndibanisithi likalunga ixesha athi mntanam sanovumela uSathane ungena lula between abantu xana omnye kukho i-distance phakathi kwenu. Wayengayithandi loo nto leyo. Uyabona? Dedeske ke inkosikazi ya eMonti qonda uXhosa lindifaka ipressure qho uba ndifika liyandibuza uphi uSimanye. Uyabona? Umama bengumuntu okhuthele kakhulu ke apha kule ndawo yayingamagoqo kamama. Babechola ngapha koomeja. Indawo ekude kakhulu kungayaziyo umeja leyo. Amagoqo ayelapha ayesoyikeka. Abanokwazi nowakwazi wachola ngoba abathakazi bakhona. Yile nto ke ndandike ndisitsho kuye sometimes uyazibona ezi distance wawuzitravelisha usindwe nazinkoli zizo ezi zikubange wabethwa ngemilenze. Umama wayengumuntu onyuka apha aye kumaqhasu aphinda abuye kumaqhasu. Umama ahamba ayosilima ngapha kumaqhasu aphinde abuye. Awukazufika ahlale nje phaya emasimini uyasebenza. So ebengumuntu onjalo and ebengumuntu othandazayo kumama and ebesithandazela sema ndifuna ukuphosisa. Ebesinqwenelela izinto ezinhle. Umthandazo wakhe kakhulu ke apha ngakum into ethi mntanam khawuyeke ezinto zihlwahlwazayo. Banzithi mama lizofika ixesha ndiziyeke alikafiki ngoku endifunela nasenkonzweni ndithi hayi ndizonjoyina ngenye imini. Uyandibona sendipractice kwalapha epulpitini. Lizawufika ixesha ndiyize. Uyaqonda?
sonke siyabulela kakhulu kumakhulu ngosikhulisela abantwana ngokukhulisa thina and siyayazi bangabe umama kashiyanga thina sodwa apha kunabantwana abaninzi abakhulele kumakhulu nabangazalwa nguye straight nabangazalwa sithi sibulela kakhulu sidilala ngoxolo Mtshatso Dupane. Enkosi kakhulu mfundisi. Siyabulela kakhulu ningakhululeka ke kanti baqhobela izandla besahlala phansi bahle bonke abazukulwana nabantwana bonke nje ya siyambulela uThixo ngani Mulweni ndithi make ndibulise ndiqale ngetafile ndibulise bonke abantu abakhoyo apha endodeni sebebulisiwe ke ngokuhlukana kwabo mna ondikumelayo nje kuncinci kodwa kukhulu apha kule ndawo yethu yokuhlala kule lali yakwaXubane into endiyimelayo apha ndimela umbutho wezilabs. Umbutho wezilabs ke kukushota ngamatye la siwabeka phezu kwelinda sivala ngalo mntu saqaphela into ethi akasekho apha engqoko siwafumana sayila into ethi kule lali yalapha kwaXubane masizame izilabs esasibeka phezu kwelinda zangaphikisa utata walapha nomama walapha zangaphikisa bakhwele enqweleni ngelo xesha wonke umuntu onqwenayo ujoyina phantsi kwale lali yakwaXubane efuna silapsi kule ndawo simenzele sibethelo malapha zange basalele nganto yiyo ke ngole nto ndizoma kule ndawo namhlanje. Enkosi ukungqamba bomzola likagqili. Okunye ndiza kucela apha kule lali malunga nalo mbutho into enaka sawubona ke ndathi ngulesihlanu wale vekisa into engathi apha neziphithiphithi bengifuna ke sidibane sibonisane ngezinye mhlawumbe siyasalela mhlawumbe bakhona abanqwenela ukuthi kwenzeke kanjani sizawubonisana kodwa bese ndiqambe kulesihlanu enakandibona ingathi yilafu yepeyi. Inkosi kanqame sengibulisile ke ntente bonke abantu ndizomela lo mbutho walentente jikujwa phezulu ndizomela lo mbutho walentente ilapha phezu kwethu. Igama lalo mbutho nguMasiphathisane owayilwa ngabantu balapha engqoko otata abangasaphili nophila kodwa umbutho waphila wona waqhubeka. Umama uNgxaka wajoyina kulo mbutho azange aphinde abuye emva. Uthe ekoyisakeni kwakhe kuhamba umbutho watshumba inkosikazi yalatata ebechaza ukugula unkosikazi wakwaMama Nontshida ebale bethela uMama Nxaka bengenayo
ebesonqena uyikhupha i-10 kula 100 soloko efuna la 100 qha yena ngoba thina sike sibele 10 rand entathu kuba usemva kodwa uMamNxaka zange abe nayo loo nto into ebendiyithanda apha kuMamNxaka njengobe nenhlonipho yonke into ebengahlula uthi le andinayihlonipha ebewuhloniphile lo mbutho uMamNxaka sasaphazamisana ngegame ngento ezitulo kodwa waqhalela wafika embuthweni eyokucela uxolo ngoba esenzela ukuthi umbutho ungakhubeki ngenxa yakhe ebewukhuthalele kakhulu umbutho kaMasiphathane lo mbutho omkhulu kabantakwethu njengoba nibona izitulo maphasale lo mapha ezatulo uze kulantente iplate amaqephe imoto zolayisha lentente akondishotayo lo mbutho mhle igama lenkosi Malibongwe uba ubusifa ntombi yamathathu ngendithi laa nto ndincokolele yona yiyo le yenzekile uthi ngase umngcwabo wam bacula abantwana benkonzo yam njengakwanotsotsi namhlanje yiyo le loo nto yenzekile kuwe uba ubundivita kuba ndiyazi uba awundivuleli ukufa ndinalo myalezo bantu basengqoko bakumasiphathisane nisenzela ingxaki embuthweni kulaa mbutho imali iyafakwa ebhenki ko-FNB ngento yakhona efaka into ezabelo umntu into endithethoko xa ufaka laa mali sukuthi ndingu-N Mzola yabona u-N Mzola bangakanani abantu bakaMzola abano-N ekuqaleni irisithi yakhe iphume usithi N sizawumazela phi lo mntu kuloo femeli ingako igama lenkosi Malibongwe sinala ngqa kukho abantu bonyaka opheleyo abanemali phe singazazi uba sizazifaka phina xa ngu-N bakhona la fani sidinganayo phaa xa ngufani xa ngu-Adonis N Adonis unoba ngowonyaka opheleyo asimazi amasifake phina ngoba kwa-Adonis banitsha abantu abaqala ngala N siyanicela ke bahlali balo mbutho umntu makabhale igama lakhe lonke eli lizawukhutshelwa encwadini yombutho nonto lesingesi nambinalo lesingesi kodwa ndibhalisele kaNosandile Mzola ndiyayicela loo nto bathe noba ngubani oziqonda uthi ikhona imisteki athe masiphathisane asinagama kamasiphathisane encwadini sinegama lakho wena uzawuthi xa ufaka imali uthi ndinguNosandile Mzola ufake imali yakho ingenani layo izovela kuthi ezisithini ezifowunini abantu abanyulelwe loo nto ndineso sicelo Nkosi kakhulu ndiyabulela ke ndiyambulela ke lalo tata usecala mbuti mandimbulele mandibulise imela umkhulu walo mbutho owale ntente iwileyo lo mama ingesasule bazali imama emabawuhle embuthweni ndafikela kuye uMasiphathane awumakhaya phela fikela kuye ingomama ohlala phansi njengabantu banemilende angayikoso lapho umuntu kufutshane agqitha pha konqoqwa kuyo ndiyayicela nobazali masohlukane into ezinjalo thifuba nqathe embutho ngaba bakeze embuthweni mhla kwalalo kwakho uzathi obana afuna usembuthweni kanti kuwe ngafuna uya abantu bathi khawubheke ebantwini naloma bethetha apha ezimali ngabo khaba zaziningi ayinagama imali yakho efaka ebhankini imali yakho ayinagama apha ebhankini izawuhlala phaka la mali sendidinga kubo bazali embuthweni kanti phakame ndiyajujuma isizulu mandibulise kumphathi nkqubo nabamngqongileyo ndiwubulise wonke umzi waseMamfeneni ndaweninye nomzi wasengqoko nabantu abawungqongileyo nabantu abasuka kwindawo ngeendawo ndibabulisile emva kwemini nje ndilapha ndimele umbutho wegusha esinayo lo mzi